Udah tengah pijil ha.
Oke teman-teman, kita pindah lokasi dulu. Yang barusan itu poin 3 ekor, aslinya 4 ekor. Oke, ikuti terus channel kami, jangan lupa subscribe. Nanti kita akan bagi-bagikan burung. Kalau ada yang beruntung, lebih beruntung lagi, kita giveaway kan sangkar burung. Kalau tembus 1000 subscriber, banyak hadiah. Oke, kita lanjut. Tingkat di sini lagi. Oke, lanjut.
Mantap bos, masih MH burungnya bos. Muda hutan. Wah, mantap nih. Bulu-bulunya masih rapi. Kalau ada yang mau kita giveaway kan. Kalau gak ada kita rilis lagi nanti. Oke. Sogon ah, kita sogon. Jangklek. Ini apa?